Tus ntxhais no koj lub npe hu cas? Dawb los? Hmoob xeem dab tsi? Xeem Xyooj yom. Dawb xeem Xyooj nyob rau zos Nim Nkuaj na. Koj tus npawg ne? Ntaus koj cov muj cov los tau mas. 3030881 los? Tsaug na. Hli los? Xeem dab tsi os? Xeem Yaj yom. Koj nyob lub zos twg tuaj? Lub zos Him Nkuj no yom. Phu Xoom yom. Phu Xoom puas deb tuaj rau qhov no? Li tsawg xuab moos? Khiav tsheb ib xuab moos yom. Ces koj yog zaj xeem dab tsi no? Xeem Vaj yom. Ces koj tus npawg ne? 4883023 yom. Tus no yog nraug zaj na, xeem Vaj nyob rau lub zos Phu Xoom. Koj lub npe hu cas? Cua xeem dab tsi os? Xeem Xyooj yom. Koj tus npawg ne? Koj tsis muaj npawg los? Koj lub npe hu cas? Vwj los? Vwj xeem dab tsi os? Xeem Xyooj yom. Koj nyob lub zos twg os? Lub zos no yog zos Him Nkuj yom. Ok, koj tus npawg ne? Yog hu koj yuav hu twg twg tus thiaj laib os? Tus 3030881 los? Ok, ua tsaug na. Thaum lub sij hawm peb nres nrog lawv noj peb caug nyob rau Him Nkuj tag, ces peb kuj tau mus txuas ntxiv. Lub hom phiaj kuj yog yuav mus rau xeev Luam Phab Npas, Ub Doom Xais, Loos Nab Thas, ciam teb Suav, thiab peb mam tig rov los rau Xiav Khuam los yog yuav mus tau rau Nyab Laj teb. Ntawm no yog ib lub tsev so los yog qhov chaw so nyob rau txoj kev yuav mus tom Xiav Khuam thiab Luam Phab Npas, nyob rau saum ib lub roob siab kawg kiag. Yog nej leej twg mus txog ntawm qhov chaw no nej tsis tau mus nres so qhov no, ntaus nqi hais tias nej taug txoj kev no, nej tseem qhaj ib qhov chaw nej tsis tau nres. Qhov chaw no yog ib qhov chaw zoo nom yaj kawg kiag li. Tsam no ces peb ho mus tau rau Phu Khuam Noib, mus xyuas lawv noj peb caug nyob rau Phu Khuam Noib. Ntawm no yog lub roob Tsua Nyiaj, los yog lawv hu tias lub zos Phu Khuam Noib. Qhov no yog lub zos Phu Khuam Noib los yog lub Hmoob hu tias lub zos Roob Tsua Nyiaj, nyob tsis deb tom uas Xa Las Phu Khuam los rau tom no thiab, pab mas li 17 nas this caij lub fais ces los txog rau lub zos no lawm. Phu Khuam yom, Phu Khuam Noib, Phu Khuam Noib no noj peb caug hnub no yog hnub puas tsawg lawm? Nej twb noj peb caug tsawg hnub lawm? Xiab rau hnub no yom. Ces thaum twg nej mam li xaus peb caug cog? Pov kom tau ib tug hlub tso los? Nyaj tau los puas? Tseem tsis tau yom. Es koj lub npe hu li cas? Paj Nyiag yom. Koj lub npe hu li cas? Txaj muag los? Tsis kam hais npe los? Ok, koj ne yog li? Koj ne? Hu ua Zaub los? Xeem dab tsi os? Xeem Yaj yom. Tom no ne? Xeem Hawj lub npe hu Yeeb yom, nyob lub zos Phu Khuam Noib. Koj tus npawg ne? 6311, yog 451 yom. Ok, tsaug na. Tus tom ntej ne? Hmoob Dawb xeem Yaj, npe ne? Teem los? Ok, koj lub npe hu li cas? Xeem dab tsi os? Nyob lub zos twg tuaj? Phu Vias yom. Koj tus npawg ne? 208312 yom. Koj tuaj noj peb caug no ho ntev lawm? Tseem tuaj noj xwb yom. Ho koj ne? Koj lub npe hu cas? Txuj los xeem dab tsi os? Xeem Xyooj. Nyob qhov no xwb ces pog saum cov toj roob hauv pes siab siab pog saum no ntsia qhov twg los pom tag. Ces pov pob no xwb ces tsis hais kwv txhiaj los yeej kho siab li na. Vim rau qhov tias cua tuaj txias zias ho ntsia phab twg los yeej kho siab tas li. Ces yog hais kwv txhiaj thiab mas haj yam kho siab tshaj thiab no. Thaum nrog lawv pov pob no tag ces peb kuj ho tau nqis mus toj rau Luam Phaj Npas. Ntawm no yog tus dej Nab Qhas, qhov no yog qhov yuav luag tshuam rau ntawm Nab Qhoom na. Ntawm no yog lub zos Luam Phaj Npas lawm. Peb nyob saum lub vaj thaij los mus rau hauv lub nroog Luam Phaj Npas na. Ntawm no yog txoj kev nqis pem uas Xias Nkees los ntag, ces los mus phua plhaw hauv lub nroog. Sab nram no yog uas Nab Qhoom na, ntawm ntug Nab Qhoom, Nab Qhas tshuam nram hav ntsis. Qhov no yog lub roob nyob rau hauv plawv nroog Luam Phaj Npas kiag. Peb tsom los mus rau yav Nab Qhoom uas qab teb, sab no yog sab ntws mus rau nram Vees Cas lawm na. Ho ntawm qhov nej pom lub tshav nyoog ntev ntev ntawd yog tshav nyoog Luam Phaj Npas, peb nyob saum roob tsom los mus ib yam thiab. Yog vaj yom. No yog lub vaj na, ces mas no tig rau nram no mas yog tsev huab tais nyob nram no. No mas yog tsev huab tais. Huab tais lub tsev nyob sab nram qab thaij. Mas ntoo txwj ntoo laus thaum ub yeej ib txwm muaj los, cov mas phaub no. Tam sim no mas loj heev thiab siab heev pem saum no. Tsis paub tias tsawg caum xyoo los lawm tab sis mas laus heev na, cov ntoo cas pas no. Tej txoj tej tsob no yog vaj khaum laus na. Tsob no mas yeej yog thaum txiv huab tais los mus nyob rau hauv no ces yeej cov ntoo yeej cog thaum ntawd na. Mas txhiab niaj tim pua xyoo na, tsis paub tias yog puas tsawg pua xyoo li tab sis yeej xav hais tias huab tais kav rau hauv no tau puas tsawg caum xyoo ces yog npaum ntawd li ob peb puas xyoo na. Tej tsob vaj khaum no mas loj xoom khuam los mas no. Loj tas tas li na, ntxoov thoob plaws puag saum no. Ntoo txwj ntoo laus, ces no mas ntoo txwj ntoo laus tiag tiag lauj. Hauv paus mas loj npaum li no. Nyob ntxhw mus sawv tid na, khab na ntxhw mus sawv tid ces zoo li ntawd na. Txiav ib cag ib cag cov luaj li taw xoo ces yog tsoo mos mos ua li cov hlua uas thaum ub npab tsam qhov txhuv ci na. Ces koj muab ziab qhuav qhuav ces peb ntaus nas peb muab hlawv ib tog cig li tus xyab no, cig tus xyab ces ib hmo koj nqa tom tsev mus txog tom teb los thiaj tseem tsis tau tuag, txog tod koj mam tshuam. Thib peb plaub hnub kaw peb hnub, peb kuj mus tsis hnub no hnub thib, ces peb tsis tau tos ib hnub ntxiv peb tau los saib lawm, saib tag peb yuav mus tau na. Tsam no peb kuj tuaj mus txog rau pem qhov chaw dej tsaws tsag lawm. Qhov dej tsaws tsag no nyob rau lub xeev Luam Phaj Npas, yog qhov chaw uas nej kuj kheev tau pom los lawm thiab. Qhov no yog ib qho chaw kaw tsiaj nyob rau hauv uas dej tsaws tsag. Ua ntej thaum sawv daws yuav mus txog pem qhov dej tsaws tsag, sawv daws yuav los ntsib lub chaw kaw tsiaj no ua ntej, feem coob neeg los nres no thaij duab ua si ua ntej lawv mam mus lawm pem. Qhov no ces yus mus pom hav zoov xwb ces ua qhov rau qhov dawb dawb ntawd xwb ces yog. Yuav tshaib ruaj rov qab lub kua muag ntws tsis tu. Txoj kev hlub ntau xyoo muaj tsum nthi. Suav txij nas this txog ib hlis mus rau ib xyoo, yuav ncaim mus ib txhis. Ces ci ntsej ci muag koj zoo nraug yuav ncaim mus, saum lub kua muag rau kuv nqaws tsho. Yuav ruaj rhe nplooj siab, tseb tug ntxiag yuav ploj zuj zus, yuav ploj mus ib txhis. Ua ntej tso txhais tes, lub kua muag ntws tsis tu. Wb tej me chaw nyob yuav npog tsuj, tej chaw wb tau ncig tseb nrog tsuag yuav tuaj fab nyob, zoo li wb kev hlub. Laus xis nag sob kua muag mus mos mus hlub luag, tiag zoo koj niam siab niam xaiv tsheb. Koj lub neej tom ntej thiaj li yog nyiam kev cia siab, zoo siab tso koj mus. Koj yuav tso kuv tseg mus zoo mog me neeg zoo, tiam sis kuv lub siab tsis tso koj. Koj yog kuv tus hlub nyob ib txhis hauv kuv lub siab, tsis tso koj ib txhis. tau ntev mas qaij koj, koj tus dua. Tus ntsuj mas huab xyw mus khiav ntua. Mus nyob saum roob vaj, cuab txoj kev khaum lig tos koj, tsis tso koj ib txhis. Tsis tso koj ib txhis hauv lub siab. Mus ncig ib hnub sab sab thiab nkees nkees, ces los nrhiav dej haus thiab nrhiav mov noj nyob rau ntawm qhov chaw no. Qhov chaw no nyob kiag ntawm lub ncauj ke ua ntej yuav nkag lawm hauv uas lub phaj uas dej tsaws tsag na. Peb noj mov thiab haus dej no tag ces ho yuav npaj sawv kev mus rau nram nroog mus xyuas lawv noj peb caug nyob rau hauv nroog Loob na. Koj lub npe hu cas? Ntxhais yom. Hmoob xeem dab tsi? Xeem Lauj yom. Tus lub nrab ne? Hu li cas thiab? Npauj los xeem dab tsi os? Xeem Lauj los? Nej nyob lub zos hu li cas? Na ua yam. Npe hu li cas yog li na? Xis yom. Xeem dab tsi? Xeem Hmoob Tsab yom. Nyob lub zos twg thiab? Lub zos Na Uas yom. Koj puas muaj xov tooj thiab na? Tsis muaj thiab yom. Cov ntxhais nyob rau lub zos Na Uas no tsis muaj xov tooj li no na. Hu li cas, koj lub npe hu li cas, xeem dab tsi? Ziag los? Tus no Ziag, xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Tsab. Koj nyob lub zos twg? Lub zos Na Uas yom. Yus txaus siab no ces cia los hauv lub zos Na Uas, nyob txoj kev yuav mus pem uas lub dab tsi ne, Thab Koos Xis yom, pem lub qhov uas dej tsaws tsag na. Nyob ntawm ib nrab ke yuav mus pem xwb. Ua tsaug ntau na. Los, koj lub npe hu cas? Neeb, xeem dab tsi? Xeem Neeb, xeem Lauj yom. Koj nyob lub zos twg? Na Uas yom, lub zos Na Uas, Neeb xeem Lauj nyob lub zos Na Uas na. Koj tus npawb ne? 3038299 yom. 3038279 yom. Ua tsaug na. Neeb xeem Lauj yom, nyob zos Na Uas, ua tsaug ntau. Tus no tsis pov pob rau qhov nws muag khoom lawm na. Tus no los txog no tab tom los pob pob nrog cov ntxhais thiab. Tsam no ces peb ho nqis los mus rau nram Luam Phab Npas, los xyuas lawv noj peb caug nyob rau nrad. Nyob rau pem Luam Phab Npas na. Noj peb caug nyob rau Luam Phab Npas, tam sim no peb tab tom los txog Luam Phab Npas. Hnub no yog hnub Wednesday, Tuesday los Wednesday, neeg coob kawg. los? Xeem dab tsi os? Xeem Lis los? Koj nyob qhov twg os? Nyob ze ntawm no xwb yom? Es koj tus npawg ne? Xov tooj os? 6922752 yom? Ces 6922752, Xis Xeem Lis nyob rau hauv Mus Loob no yom, Luam Phab Npas no. Ok. Tsis tau muaj tus hlub los? Los ok. Es npe hu li cas? Seev, xeem dab tsi os? Xeem Yaj yom? Nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv no thiab los? Mus Kas los? Mus Ngas yom? Es koj tus npawg ne? Tsis muaj npawg los? Yuav tiv tauj koj li cas thiaj tiv tauj laib os? Tiv tauj li cas thiaj tiv tauj laib os? 5118689 yom? 8681 los? Ok, 8688 yom? Ok, tso na. Koj tus niam tais no ne? Koj niam tais no npe hu li cas? Los xeem dab tsi os? Xeem Vaj yom? Nyob lub zos twg tuaj? Npus Pees los? Ok, koj tus npawg ne? 2356718 yom? 2356718. Tsaug ntau na. Kab tias ob peb hnub ces muaj tus hu nej os. Muaj xwb mas no. Thov noog koj npe os, npe hu li cas? Maiv Dawb los? Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj. Nyob lub zos twg tuaj? Nyob tim Noj Ib yom? Ok. Koj xov tooj ne? 386 3866938 yom? Ok. Ua tsaug ntau na. 3866938. Ok. Lawv muag khoom, sawv daws muag xyoob txiv ntoo ntau kawg kiag li thiab na. Koj lub npe hu cas? Kab los? Xeem dab tsi os? Xeem Tsab yom? Kab xeem Tsab yom? Ok. Koj nyob lub zos twg tuaj? Npus Kas los? Npus Ngas los? Npus Ngas yom? Ok. Koj xov tooj ne? 451 yom? 8131 yom? 4515131 yom? Ok, ua tsaug na, 45. Koj lub npe hu cas? Nub xeem dab tsi os? Nub xeem Lis los? Nyob lub zos twg os? Xias Qhob yom? Kheem Huas Phas nyob, koj nyob puag Kheem Huas Phas tuaj yom? Koj tus npawg ne? 5882446 yom? Ok, ua tsaug na. Xwb ntag. Hả? Npog dab yim lawm ne. Xwm Noj no. Xwm Noj npab yus xaiv. Luas Nab Tha, Luas Nab Tha pom hauj yus kais kais xwb na. Xwm Noj no. Mas hias tom ni no. Lej thau deb ni, mi pom, npawg thau, mi npawg thau pom ni, mi vas. Ok, qhom npawg thau dua. 97. 5759 no, 97575790 no. Ok na ne. Tus no ntxhais Nplog na, nyob ua pem Luam Nab Phas, tuaj kawm ntawv tau nyob rau nroog Moos Loob no no. Yog chaw thaij duab na. Lawv thaij duab neeg los mus thaij qhov no ces nyiaj no na. No lawv yog thaij duab nyob rau hauv Luam Phab Npas. Ces mus thaij duab ces sawv pem thaij nrog cov thov mab xaj uas lawv teb nyob rau nram qab no ces zoo nkauj kawg no. Koj lub npe hu cas? Ntxhais los? Xeem dab tsi os? Xeem Xyooj. Nyob qhov twg tuaj? Nram Kuam Dav yog. Koj tus npawg ne? Koj puas muaj npawg? Tsis muaj los? Es yuav hu rau koj hu li laib os? Los ces muab koj tus mus ntawd tus xov tooj seb. 529, 5299231 yog. Ua tsaug na. Thov noog koj npe thiab puas laib os? Maiv xeem dab tsi os? Maiv xeem Thoj. Nyob lub zos twg os? Phu Phees los? Ok. Thov koj tus npawg thiab puas laib os? 2137207 yog. Ok, tus ntxhais Maiv xeem Thoj yog. Maiv xeem Thoj nyob zos Pes na, no xeev Luam Phab Npas. Coj xub na, zoo nkauj na. Tus no zoo nkauj tab tom zoo nkauj, koj tsawg xyoo ne tsis nco qab noog? 17 xyoo no yog. Ua tsaug ntau na. Ob peb hnub muaj neeg hu rau koj li os. Noog koj npe thiab na, koj npe hu li cas? Ntaub los? Xeem dab tsi os? Xeem Lis yog. Koj nyob lub zos twg os? Nyob no xwb los? Thov koj tus npawg thiab puas laib os? Yog li cas? 6811830 yog. 6831830 yog. Ua tsaug ntau na. Npe hu li cas koj tus nruab nrab na? Maiv Lis Lauj yog. Nyob lub zos twg tuaj? Luam Phab Npas Taib los? Koj tus xov tooj ne? Es koj cov muj puas muaj na? Los siv nws tus tau mas yom, nws tus li cas? Tus xov tooj. 4430835 yog. Ok. Ho koj ne, koj lub npe hu cas? Maiv Xeem los? Xeem dab tsi os? Xeem Lauj thiab yog. Maiv Xeem, Xeem Lauj. Nyob rau lub zos Luam Phab Npas Taib. Koj tus npawg yog tus puag ta thiab yog. Ok. Ua tsaug na. Ho koj ne? Hmoob Lis npe hu li cas? Kaj Siab Lis yog. Koj nyob lub zos twg tuaj? Zos no thiab yog. Koj tus npawg ne? 6449050 yog. Ua tsaug ntau na. Cov ntxhais nyob hauv Moos Loob na, cov no na. Npe hu li cas? Maiv Lug xeem dab tsi? Xeem Thoj yog. Maiv Lug xeem Thoj nyob lub zos twg? Nas Xam Phas yog. Ok, puas deb ntawm no thiab? Deb thiab los? Ok, thov koj tus npawg puas laib? Yog li cas? 4948745 yog. 4948745. Thov ua tsaug na. Lwm hnub muaj neeg hu koj. Ok. Nyob rau Luam Phab Npas na qhov no. Lub dab tsi kuv tsis nco qab thiab na. No neeg coob tsawg dua lub puag nram nram ub nrad. Nrad neeg coob heev, lub no mas tsuas qhov muaj npaum no leej xwb. Lawv muaj ob lub tshav pob na, lub no yog lub tshav pob thib ob, lub thib ib yog lub peb tseem qhuav los tag pem, ces lub no yog lub thib ob na. Koj npe hu li cas? Paj Nyiag los? Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Lauj los? Koj lub zos nyob twg? Tim Khauv Npas los? Ok. Ob niag cov npe teb hais teb chaws nyuaj tsawv na yom. Thov koj tus npawb thiab puas laib? Koj tus npawb yog li cas? 2993958 yom. Ua tsaug ntau na. Paj Tshiab los? Xeem dab tsi os? Xeem Xyooj yom. Koj nyob lub zos twg tuaj? Phu Hoom los? Puag nram Vias Cas los? Phu Hoom nyob rau qhov twg thiab? Los puag deb, mus no mus puag deb os? Ib xuab moos tawm los? Ok, thov koj tus npawb thiab puas laib os? Li ntau twg tus npawb thiab tiv tauj laib koj no. Tus niam laus yog tus twg? Koj tus niam laus tus xov tooj. 6031905 yom, 6031905. Tsaug ntau na. Paj Tshiab yom, ua tsaug ntau. Peb ncig ua si tau ib hnub los no lawm, ces tsam no kuj nkees lawm thiab, xav hais tias yuav ncig mus yuav rov mus so tso. Ib pliag tsaus ntuj lawv muaj party, yog li yav tsaus ntuj peb mam rov qab tuaj xyuas saib zoo li cas. Party thaum tsaus ntuj no 30 no choj ib, xeev Luam Phab Npas. Yav tsaus ntuj ces lawv kuj tuaj hu nkauj rau neeg mloog. Ces ib me chim yav lig, sawv daws kuj yuav fuab los voos. Cov no yog cov neeg tab tom npaj siab tuaj nim no zom zaws rau ntawm qhov chaw ua si. Ntawm no yog ib qhov chaw uas muag zaub mov noj. Tsaus ntuj lawv kuj muag zaub mov noj, tuav qaub, txawb npas, ib yam li tam sim no qhov no yog cov chaw uas mus txawb haus dej qab zib pom los yog hais tias yuav khoom plig me ntsis. Ntsia zoo nkaus li yog yooj yim kawg, tab sis koj txawb kom raug peb lub tawg no kuj tsis tau thiab. Tsam no ces lawv pib fuab los voos mus lawm. Peb kuj ncig ncig txog ib tag hmo dua, tsam no kuj sab kawg lawm, yog li peb thiaj li npaj hais tias yuav rov los pw, vim tag kis yuav sawv ntxov mus tauj. Ces no yog ib tug chauffeur Hmoob peb xauj nyob pem Luam Phab Npas tauj peb coj lub fais tuaj tuag pem no, ces peb xauj no tauj mus peb mam rov qab los coj lub fais pem no. Tsam no tab tom sawv kev hauv Luam Phab Npas mus na, peb yeej nce mus rau pem Ub Doos Xais, liag thiab ntxiav thiab lawv zaum no. Tus no peb tus chauffeur na, tus chauffeur yog Hmoob Hawj, Meej yom, Meej Hawj. Tab tom tawm hauv Luam Phab Npas mus na, qhov no peb yuav mus rau Ub Doos Xais ua ntej. Nyob lub fais thaij no mus co tsawv na, tiam sis mas zos Hmoob Phoos Xab Vaj na lub no na. Nyob rau ntawm Luam Phab Npas lawm peb mus txoj kev pem Xam Nwm thiab Yees Xais no na. Tab tom los txog tsam no yog kwv yees li 10 moo, lawv pov pob coob kawg na, peb yuav los xauj qhov no ib pliag peb mus tauj. 400 yom? 450. 2710 yom? 4502710 yom? Ok. Kub Vaj nyob lub zos Huam Nas na. Qhov no nyob pem Luam Phab Npas lawm pem toj, txoj kev yuav mus rau Ub Doos Xais yom. Yog hu ces 450 2 2710, ok. tso na Kub na, tab tias ob peb hnub muaj neeg hu koj. No yog hauv lub zos Huam Nas, peb kuj los ncig ib pliag nyob rau hauv no. Hauv no kuj cov ntxhais tej zaum kuj mus cov nroog loj tag lawm, tshuav me nyuam ntxhais me ntsis tus puav no thiab xwb. Ces zaum no peb kuj ncig ib nyuag pliag ua dog ua dig, xauj sawv daws ib leeg ib pliag li tam sim qhov no. Ces zoo nkaus li tsis tshua uas lom zem pes tsawg, ces zaum no peb thiaj li npaj hais tias yuav mus tau lawm uas nim no pem Ub Doom Xais. Ces zaum no peb sawv kev mus lawm na. Tam no hla hauv lub zos Huam Nas no mus toj na, mus toj lawm, mus toj rau pem hauv vaj sab, vaj sab. No yog lub zos, no yog lub zos dab tsi? Zos Tiaj Lag yom? Es nyob txoj kev yuav mus pem Ub Doom Xais yom? Neeg Hmoob puas coob thiab? Lub zos no Hmoob puas coob thiab? Coob tha ma ntas yom? Ces neb tab tom tuaj noj peb caug yog? Puas ntsib hluas nkauj thiab? Ntsib thiab tsis ntsib? Ntsib hluas nkauj thiab tsis ntsib thiab los? Kab tias thaum twg neb mam yuav poj niam mas yog li na? Ntev los? Ok, tseem kawm ntawv yom? Kawm ntawv tas mam yuav poj niam mas yog? Ok, ob tug tub hluas no tab tom tuaj noj peb caug pov pob nyob rau ntawm lub zos Tiaj Lag no na. Caij mus tau tib si tuaj. Ua zam coj xub ntxiag no tus no na. Ok, es nej puas muaj xov tooj thiab mas? Los ib tug npe hu li cas npe, koj tus hnav tsho liab koj lub npe hu cas? Cas los? Xeem dab tsi? Xeem Xyooj. Cas xeem Xyooj. Koj tus xov tooj ne? 6452773 yom. Nyob lub zos Tiaj Lag no thiab yom? Ok, ho tus hnav xov txaij pem toj ne? Koj lub npe hu cas? Xyooj los? Xeem dab tsi? Xeem Lauj yom. Koj nyob lub zos Tiaj Lag thiab yog? Koj tus npawb ne? 4811252 yom. Ua tsaug na. Ces zaum no kuv yuav mus thaij nej cov hluas nkauj thiab os. Ok, koj lub npe hu cas? Lias los? Xeem dab tsi? Xeem Yaj los? Koj nyob lub zos twg? Lub zos Tiaj Lag yom. Ok, es koj muaj tsawg xyoo os? 14 xyoo yom. Koj lub npe hu li cas no? Liag xeem Yaj yom, nyob lub zos Tiaj Lag. Es koj tus npawb ne? 4001306 yom. Ok, ua tsaug na. Koj lub npe hu cas? Coob los? Xeem dab tsi? Xeem Yaj los? Koj nyob lub zos twg? Lub zos no los? Es koj tus npawb ne? 6336280. 6336280 yom. Txiv neej lo lus ntuj vau yuav txheem. Tus no thiab. Thaij ha. Koj tsawg xyoo? 11 xyoos lawm. Tau 2 xyoos saum xwb koj puas yuav txiv lawm? Nej tsawg xyoo nej mam yuav txiv yuav do na? 20 xyoo. Dag li dag. Koj lub npe hu cas na? Ntxawm Hmoob Yaj thiab los? Teb cov Hmoob Yaj xwb yom. Txhob ntseeg lam hais kom yus muaj siab, thaum twg yog lawm ntsib dua tus tshiab, ces yeej hloov siab muab yus tso cia, txiv neej lub siab yeej phem li no. Txiv ces cov zos no ces nres kom tag li ces kom txhom puv tag li ces. Ua neeg siab ntau kiag na. Lub siab zoo xwb, lub siab ntawd. Mos los xeem dab tsi os? Xeem Yaj los? Koj nyob lub zos dab tsi os? Zos no yog hu li cas? Tiaj Lag yom. Zos Tiaj Lag. Koj tus npawb ne? Los, neb lub yog li cas, koj tus niam laus neb lub? tus niam laus. 6588 571 yom. Ok, tso na. Koj yog mab xeem Hluj yom? Koj nyob lub zos twg? Lub zos no thiab yom? Es koj tus npawg ne? 606 yom, 5829 yom, 606 5829 yom. Ok, ua tsaug na. Tus ntxhais ne koj lub npe hu cas? Paj Huab los xeem dab tsi os? Xeem Yaj los? Es koj tus npawg ne? 4183 los? 411832 yom. Ok, ua tsaug na. Qhov no yog Hmoob noj peb caug nyob rau ntawm lub zos Haum Vaj Sab na, tsis lub zos Tiaj Lag uas ze ntawm Haum Vaj Sab, nyob ntawm txoj kev yuav mus rau pem Luam Nab Thas thiab Ub Doom Xais. Ub Doom Xais mus rau, Ub Doom Xais tag mus rau Luam Nab Thas na. Nyob saum no yog cov roob siab siab kawg nkaus li na, roob siab siab yuag yuag kawg nkaus lawm, lawv muab lub roob no nrau tag nrho lub roob tseem quav tau qhov nyuag tiaj luaj li, yuav luag luaj lub nyuag dej npas rau Hmoob ua si no xwb. Pom pob huab tsis pom na, yog pom huab mas rhiab dab muag kiag na. Pom huab na, saum lub zos no lawv muab qhov no nrau ib qhov tiaj dav dav kuj zoo si kawg. Ces Hmoob no kuj ntaus tuaj lub ntsuag qees tom no. Mas qhov no ntxhab kawg na, cov me nyuam yaus tuaj ua si qhov no. Ib tug kiag hauv xwb, tus me nyuam ntxhais no kuj tsis ntshai kiag thiab mas tuaj mus ua si ze rau ntawm ntug no xwb na. Txij kaus ne yom. Puag saum roob no pom huab kawg. Lub roob no lub zos, lawv lub zos. Tsam no ces peb ho mus tau rau lub zos Haum Vaj Sab. Qhov no na yog lub zos Haum Vaj Sab. Haum Vaj Sab kuj nyob saum lub laj roob zoo li no, tab sis kuj muaj neeg coob kawg nyob rau saum lub zos no thiab na, lub zos Haum Vaj Sab no, tab sis mas peb tsis muaj sij hawm tau mus ncig lub zos kiag. Qhov no yog noj peb caug nyob rau ntawm lub zos Haum Vaj Sab na. Lawv pov pob nyob rau ntawm ntug kev xwb, ces peb kuj los nres luaj fais nrog lawv thaij duab ib pliag qhov no. Ntawm no yog cov me nyuam ntxhais lawv tuaj zaum zov tos seb puas muaj me nyuam hluas nraug tuaj nrog lawv pov pob. Tab sis lawv kuj zaum tau ib tav su no lawm tsis pom me nyuam hluas nraug tuaj nrog lawv pov pob li. Ces lawv zaum tos thiab tos ces tos tos ib hnub no yeej tsis muaj ib tug me nyuam hluas nraug li. Qhov no yog cov ntxhais loj zog na. Cov ntxhais loj zog no los kuj tsis muaj tub tuaj nrog lawv pov pob, ces lawv rov qab pov pob rau lawv ua dog dig li no thiab xwb. Zos Haum Vaj Sab no qhov no na, nyob hauv lub fais thaij los mus xwb rau qhov tias peb tab tom pib sawv kev mus lawm. Pais laij. Zos Haum Vaj Sab nyob saum laj roob li no na. Tsam no ces peb kuj ncaim lub zos Haum Vaj Sab los mus. Qhov hom phiaj peb yuav mus ntxiv ces yog lub zos Ub Doom Xais na. Tsam no ces peb mus txog rau lub zos Ub Doom Xais na. Qhov no nyob hauv Ub Doom Xais ntag na. Peb tab tom mus txog no ces no peb xam kev seb ua li yuav mus piav zos Hmoob nyob rau qhov twg. Peb yeej mus xyuas Hmoob noj peb caug nyob rau hauv lub zos Ub Doom Xais no thiab. No nyob rau Ub Doom Xais, xyoo 2009 2010 na. Ub Doom Xais lawv noj peb caug coob kawg thiab. Tam sim no yog hnub tab tom qaij. Yog tiag, Lis xeem Vaj yom? Koj nyob lub zos twg? Phu Khiaum los? Nyob lub zos Phu Khiaum yom? Koj muaj tsawg xyoo los? 15 xyoo hais kiag. 15 xyoo yom. Koj puas muaj npawg thiab na? Xov tooj, koj tus xov tooj. Muaj los? Koj tus xov tooj li cas? 9033931. 9033 los? 9133930 yom. 9133930 na tus no. 9133930 nyob lub zos Ub Doom Xais, lub kheem Ub Doom Xais thiab. Zoo nkauj heev na, zoo nkauj thiab coj xub heev. Mas tam sim no nyob hnub no mas hluas nraug tab tom sib txeeb heev na yog. Es kuv twb los txeeb rau koj thiab ne. Wb tab tom sib txeeb na. Mas ib pliag mas yog wb hais tsis sib haum no wb tseem yuav tau mus haus npias thiab na. Koj puas tau muaj tus thiab? Koj Faj yom, xeem dab tsi? Xeem Thoj yom. Koj nyob lub zos twg na? Npab Phuv Kiaus ib yam los? Faj xeem Thoj nyob Npab Phuv Kiaus. Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? 25 xyoo kiag no yog. Ok, nyaj npaj yuav poj niam thiab los as? Ces koj thiab kuv wb tab tom sib txeeb tus no mas yog. Los, koj xoom caw cov poj kab lug tsov thiab mas yog. Muaj ib kab lug tsov tod seb koj phoov xauj thiab tom lub fais tod no nws los nrhiav, hluas nraug nrhiav tag no tsis laib mas chim kawg no. Koj tus npawg ne? 2132122 yom. Hluas thiab ne? Koj puas xoom caw poj kab lug tsov nyob sab ub thiab? Koj puas xoom caw poj kab lug tsov nyob sab ub thiab? Tsis paub poj kab lug tsov li yog? Koj paub cov me nyuam kooj me nyuam no ntsaum no xwb no yog? Koj lub npe hu li cas yog li na? Pov yom, xeem dab tsi? Xeem Xyooj, tsawg xyoo lawm? 20 xyoo los? Koj niam koj txiv lawv yug koj thaum lub luaj teb xwb tej zaum 20 los no yog? Ces koj tus npawb ne? Koj tsis muaj npawg thiab? Tsam poj kab lug tsov xoom caw koj lawv hu tsis laib koj ne. Los, ok, poj kab lug tsov xoom caw ces mam qhia lawv tias los Ub Doom Xais xwb mas yog. Tus ntxhais pem no ne, koj lub npe hu cas? Maiv los? Xeem dab tsi os? Ha, Maiv xeem Hawj yom. Koj nyob lub zos twg tuaj thiab? Nyob lub zos, ha, kuv tsis hnov koj li, thov txim me na. Koj nyob lub zos twg na? Kiau Liag, Kwj Liag los? Ok. Koj muaj tsawg xyoo lawm? 14 yom. Koj tus npawg ne? Ha, 6380332 los? 6388034. Puas yog ntawd? Yog yog. Tsaug na. Koj lub npe thiab ne? Kiab los? Xeem dab tsi os? Xeem Hawj yom. Koj nyob lub zos twg tuaj? Npab Ceb yom. Koj tus npawg ne? 2370629 yom. Ua tsaug na. Koj lub npe hu cas? Hu Paj yom. Hmoob xeem dab tsi? Xeem Thoj los? Nyob lub zos twg tuaj? Phu Khiaum no yom. Koj muaj tsawg xyoo lawm? 17 xyoo. Koj tus npawg ne? 6311606 yom. Ok. Koj npe hu li cas? Ha? Xais los? Hmoob xeem dab tsi? Xeem Hmoob Thoj yom. Koj muaj tsawg xyoo lawm? 17. Koj tus npawg ne? Tsis muaj npawg. Poj kab lug tsov nrhiav koj yuav nrhiav li cas thiaj laib? Lawv xav kawg mas no, lawv xoom caw ces leej nrhiav kiag li xwb. Nrhiav tus npawb kom lawv thiaj li hu laib koj no. 2376544 yom. Ua tsaug na. Zos Pas Dej ko tuaj yom. Ok, Hmoob xeem Haj nyob Pas Dej, xeem Hawj los? Ok, xeem Hawj nyob zos Pas Dej ko. Ces koj tus npawb ne? Tus npawb ne? Xov tooj tsis muaj los? Es yog lawv hu rau koj hu tus twg thiaj hu laib? Puas muaj ib tug nab npawb hu laib koj thiab? Tsis muaj li los? Ok, ces tus xav ntsib koj ces los lub zos nim no Pas Dej ko xwb mas yom. Xeem Hawj Pas Dej ko hu ua, koj lub npe hu ua Npauj yom. Ok, tsaug na. Maiv los? Maiv xeem dab tsi? Maiv xeem Vaj yom. Koj nyob lub zos twg? Lav Ob los? Lav Ob Pas Dej ntawm no. Nrad xwb los? Ok. Koj muaj tsawg xyoo os? 15 xyoo yom. Ces koj tus npawb ne? Kuv tsis tshua hnov zoo na, wb yog txav ze. 640 puas yog? Ces ib xoom dab tsi? 6401035 yom. Tsaug na. Tsam no ces twb yog tav su dua lawm, ces zaum no peb thiaj li npaj mus toj rau lub xeev Luam Nam Thas. Teb tuaj txog no, lawv kho kev thiab muaj ub no ntau yam kev, ces ua rau lub fais poob qab ke lawm. Peb tseem yuav mus xyuas seb ua cas. Lub fais poob qab ke na tsam no. Kev khuam tas mus tsis laij lauj. Nws sawv daws khuam pawg lug cia no. Cov mus taus ces cab lug kev nrad los laib, no rau lwm cov lub fais ces mus tsis laij tus na. Ces tsam no sawv daws los mus sawv ua pawg lug no tos ntsia seb lawv yuav rub lub fais no tawm li cas. Cov mus taus ces kuj maj mam lug puag nram qab ke los mus, ho lub fais loj ces tau nres phaj me thiab phaj ntas tos seb nws yuav zoo li cas. Poob qab ke ces lub lawv ntawd tseem tab tom mus thau los. Kuj yog hais tias zoo rau qhov muaj lub luj fais uas rau kev no nyob ncaj no, ces thiaj kom nws los muab lub no cab tawm, yog tsis li ntawd xyov peb tseem yuav khuam qhov no tseg lub kev thiab. Lub fais ntxeev kiag qhov no rau hauv na, peb qhov no rau cov hav tsawb no. Cov lub fais nyob rau sab nram no los kuj ntes pawg lug li no tos thiab xwb. Kuj ntev lawm, tsis paub tias ntev npaum li cas thiaj li yuav rub tau lub fais no tawm. Yog li ua ib hnub tsaus ntuj ntais tsam no thiaj mam li cab tau tawm thiab lub nrad kuj thiaj maj mam swb tau lawm, ces lub luj fais nrau kev thiaj tig yuav txav kev rau sawv daws los mus. Tsam no sawv daws kuj maub taug kev mos los mus lawm thiab xwb. Ces peb kuj los ntsib cov nyuj no tej kev no ntxhab kawg kiag li, tej qab ke hauv ces yeej yog to tog puag hauv kwj ha lawm xwb. Yog li ntawd cov nyuj no thiaj khev tsheej ob nplov peb nplov kev uas txog tej qhov dav nws mam li zam kev rau lub fais mus. Ces peb maub maub los ib hmos kaj ntug thiaj los tshwm rau ntawm qhov no. Tsam no nim no tab tom yog thaum sawv ntxov kaj ntug pab mam li 7 moos, peb sab heev thiaj los ntes lub fais so nyob rau ntawm qhov chaw no. Tus no nqis tseem yuav mus thauj xauj xauj cov neeg uas nim no muag txiv tsawb muag muag no pem. Tus me yog tus Yuav muab tsi os? Muab tso ne. Lawv nrov tso tsis tau, tsis tias. No yog 58 yom. Koj tsev nyob twg? Kaum phav yom. Hmoob Yaj tau muag khoom noj thiab. Hmoob Yaj txiv Hmoob Thoj yom. Muag xyab txob thiab txiv tsawb yom. Cov no yog xyab txob. Niaj hnub tuaj muag los tej hnub tej muaj tuaj muag xwb? Ces cov tom no coob ces yog neeg dab tsi os? Puab Yib yom. Cov no yog phab tom no ces yog Puab Yib dub na. Puab Yib dub ces koj ib leeg koj tuaj nyob tom ntug, lawv cov coob ces lawv nyob hauv plawv yom. Puab Yib dub. Tom qab peb ncig xyuas lub tab laj no ib pliag tag, ces peb kuj tau los toj rau xeev Luam Nab Thas. Tab sis ua ntej thaum peb yuav los txog rau tod peb kuj tau los nres ib lub zos Hmoob. Ntawm no yog lub zos Hmoob nyob rau ntawm kev, tsis paub tias lub npe hu li cas, ces peb mam nqis mus xauj seb lub npe hu li cas na. Nab Dees, xeev Luam Nab Thas. Zos Nab Dees nyob rau ib lub kwj ha, hav zoov, xeev Luam Nab Thas. Hav zoov ti nkaus ntug zej ntug zos na, ntsia tej zej zog no mas sawv ntxov pos huab niab li no na. Yeej yog, tsis yog dog dig kiag. Peb yuav mus los tid na. Yog ib lub zos Hmoob thiab na, peb tab tom nres no yuav mus saib ib lub zos Hmoob nyob rau kheem Luam Nab Thas. Cov ntxhais lawv tab tom tuaj noj peb caug taug kev txog tom no. Peb yuav taug kev nrog lawv mus thiab na. No yog zeb, tus zeb thaum lub sij hawm no tsis zom ces lawv muab tus duav tawm lawm thiab. Zoo zoo li no na. Sawv ntxov, neeg tab tom pov pob ntsuag qees. Tshiab los xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Lis yom. Nyob lub zos Nab Dees no yom. Nej nyob ho ntev los lawm? Ib txwm nyob no yom. Koj twb muaj tsawg xyoo lawm? Koj muaj tsawg xyoo lawm? Koj muaj 16 yom. 16 xyoo kawm ntawv tas los? Tsis kawm ntawv lawm, lawv pab niam txiv ua noj xwb yog? Es koj puas muaj npawg thiab na? Los koj tus npawg yog li cas? 477 1334. Ces yog tus twg yuav ntaus nrog nej cov phooj ywg no tham los ntaus koj tus yeej laib yam thiab yom. Ok, ua ntawd na ces cov ntxhais nyob lub zos no tus twg xav ntaus tham los nrog tus ntaus nrog tus nab npawb no tham yeej laib tag nrho. Koj lub npe hu cas? Maiv Nruas, xeem dab tsi os? Xeem Lis yom. Nyob lub zos dab tsi os? Lub zos Nab Dees yom, xeev Luam Nab Thas. Koj muaj tsawg xyoo lawm? 14 xyoo no yog. Koj tseem kawm ntawv los tsis kawm los? Tsis kawm yom. Koj tus npawg ne? Koj tsis muaj npawg xov tooj los? Ces yog ntaus nrog koj tham ces ntaus twg tus xwb? Tus niam laus koj tus ne yog li cas? 3998199 yom. Ok. 3998119 yom. 3998119 na. Ces tus no ne, koj lub npe hu cas? Lis Nplooj Suab los? Hmoob Lis thiab los? Xeem Muas yom. Lis Nplooj Suab xeem Muas, nyob lub zos Nab Ntees xeev Luam Nab Thas. Koj muaj tsawg xyoo lawm? 14 xyoo thiab yom. Koj tus npawb ne? Tsis muaj. Lub npe hu cas? Xeem dab tsi? Xeem Yaj yom. Koj tus npawb ne? 4649300 yog. Ces ua tsaug na. Tag nrho cov ntxhais no nyob xeev Luam Nab Thas na. Koj lub npe hu cas? Dab tsi? Ntaub xeem dab tsi? Xeem Hmoob Lis yom. Nyob lub zos Nab Ntees xeev Luam Nab Thas. Tus nab npawb yog tus, rov qab hais dua. 3998119 yom. Ok, 3998119, ok, ua tsaug na. Noj peb caug nyob rau Hmoob tej zej zog, cov loj ces kuj mus pov pob nrhiav hluas nkauj thiab hluas nraug, ho cov me ces tsis paub qab hau tus dab tsi ces khiav dub vog rau tom ub tom no ib yam li cov nej pom ntawm no. Cov no yog no tab tom nqa qhob noom los faib, cov nyiam noj qhob noom ces kuj mus txeeb qhob noom tod, ho cov tsis nyiam noj qhob noom xav xav pom video ces kuj ho los xauj tom sab tom no. Tab tom faib qhob noom no na. Qhov no no tab tom los faib qhob noom rau me nyuam yaus noj na. Tau qhob noom zoo siab kawg mus lawm npaj no. Puas txog lawm? Cov me nyuam yaus yuav los mus thaij duab na, tau qhob noom tag ces lawv sib txiv thaij duab. Sib txiv saib na, tam no lawv tab tom los sib txiv saib na. Peb thaij tag qhov no na ces tab tom npaj thaij khoom tej no ces yuav rov qab mus xwb na. Ces cov me nyuam yaus kuj tuaj xyuas coob coob kawg thiab. Cov me nyuam yaus tuaj xyuas yog no thaij khoom no. Yeeb xeem dab tsi os? Xeem Yaj los? Nej nyob lub zos twg? Nab Ntees yom, xeev Luam Nab Thas. Yog koj muaj tsawg xyoo lawm? 16 xyoo. Koj tus npawb ne? Koj tsis muaj los yog ntaus ntau ntau twg tus thiaj nkag tau rau koj? Tus muam sab nram no los? Tus muam sab nram no, tus no. Yaj xeem dab tsi os? Yaj xeem Lis yom. Koj muaj tsawg xyoo lawm? 16 xyoo. Koj nyob lub zos dab tsi? Nab Ntees, xeev Luam Nab Thas yom. Koj tus npawb ne? 4898508 yom. 4898508. Ho tus no ne, koj npe hu cas? Mab los? Mab xeem Thoj. Koj nyob lub zos dab tsi os? Nab Ntees thiab yom. Koj muaj tsawg xyoo os? 15 xyoo los? Koj tus npawb ne? 5109163 los? Ok. Nej tag nrho nej peb leeg no yog phooj ywg zoo kawg yom. Nej thiaj li tos hnav khaub ncaws tag ces nej mam tuaj ke no mas yog. Cas nej tuaj qeeb zog ces tsis tau pov pob rau nej ne yog. Khuv xim kawg na yom. Rov qab mus pov. Peb tab tom los mus tiag, kab tias mam li hu xov tooj nrog nej tham xwb los. Es mam rov qab los, thaum peb rov qab los mus tsev ces mam los nrog nej tham, mam los pw ntawm nej lub zos no ib hmos kiag. Puas kam li ntawd? Kam yom. Los pw nej lub zos ib hmo nrog nej tham kiag ib hmo laib as. Tau los? Ok. Ces Nrad los? Nyob nrad ntau lub tag npaum yog lub twg. Hu xov tooj los nrhiav mas yom. Koj tias mas hu xov tooj los nrhiav nej na, yog li na. Ua tsaug ntau. Tam no peb yuav tawm ntawm lub zos no mus na, ces tab tom rov qab los nkag lub fais tag ces peb tawm mus na. Tam no lub fais thaub qab tawm los mus kawg. Lub zos Nab Nplees Pais na, tam no ces yuav mus tau. Xub kiag qab xub ke lawm lauj, tam no. Zos Kas Npas na nyob rau Luam Nab Tha, qhov no lub hoob peb pw na. Peb los pw ib hmos rau qhov no, ces peb ho sawv kev mus. Peb mus tau na, Luam Nab Tha pw sawv kev mus tau, peb tseem tsis tau thaij hauv nroog. Leg mus lawm mam li thaij saib puas tau hauv nroog me ntsis. Qhov no los yog lub thaum hauv Luam Nab Tha na, nyob lub fais thaij xwb. Thaij tau Nab Tha lub fais thaij, nws yuav tsis clear npaum peb nyob hauv xaij thaij na, tab sis mas ntsia lub nroog Luam Nab Tha raws txoj kev thaum sawv ntxov na, tam no peb tab tom taug kev los nrhiav tshais noj tab sis mas neeg coob dhau lawm tsis tau ces peb mus tau na. Peb yeej mus tau tab tom yuav nkag lub fais. Qhov no yog lub nroog Luam Nab Tha na. Luam Nab Tha kuj muaj tsev zoo npaum li no thiab. Luam Nab Tha na qhov no na. Sawv ntxov neeg noj breakfast tej no coob kawg. Xiav tawm plaws hauv Dom Xais tsam no tsis tau tshais noj, peb khiav peb mus noj tom ciam teb na. Ces peb tawm plaws hauv Luam Nab Tha lawm, tab tom taug kev, txoj kev loj los mus lawm, kev kuj loj kawg txoj no na. Ib pliag tso ncig ib pliag mam los. Ib pliag mam los xauj ne. Luam Nab Tha no yog lub zos Hmoob Ham Nyau, nyiam yau tab tom los ntaus tuaj lub pawg lug no na, los ntaus tuaj lub pawg lug qhov no. Ces sawv ntxov heev tsis tau muaj neeg tuaj, tsis tau muaj neeg tuaj tseem, tej no tab laj no tseem khoob lug tsis tau muaj neeg twg teeb dab tsi li. No yog zos Hmoob tag nrho xwb na. Nyob ntawm Luam Nab Tha kiag zos Luam Nab Tha los tom ntej no li kaum tawm li plaub tsib nas this, tej fais plaub tsib nas this xwb txog los. Qhov no nyob ze nroog kawg thiab. Tab tom sawv kev mus tau thiab lauj. Vim rau qhov hais tias peb sij hawm tsis txaus lawm, yog li peb thiaj tsis nyob tos lawv noj peb caug. Tsam no tseem sawv ntxov ntxov tsis muaj leej tuaj noj peb caug li, ces peb thiaj li sawv kev los tau rau ciam teb Suav thiab Nplog lawm na. Plaws Luam Nab Tha los na, xuas kev ncaj qha rov qab los lawm tsam no. Kev kuj tus tsawv thiab na. Qhov no yog ciam teb Suav kiag na, peb nyob lub fais thaij xwb rau qhov tias tsis tshua zoo nyob sab nraud thaij. Luam Nab Tha. Teb Nplog thiab Suav na. Ces peb nres noj tshais no tso peb mus los yog li na. Qhov no nyob rau ntawm lub daj uas Nplog sab nyob rau ntawm ciam teb Suav thiab Nplog na. Lawv tsis pub peb mus lawm ces peb thiaj li tig qhov no rov qab. Qhov no yog peb nyiag thaij hauv lub fais xwb na, lawv tsis pub peb thaij thiab. Zos Lav 22 na, nyob rau lub xeev dab tsi ne? Ub Dum Xais yom. Nyob rau lub kheem Ub Dum Xais, Lav 22 nyob ntawm kev, txoj kev yuav mus pem Suav teb. Peb los nres qhov no los thaij lawv cov ntxhais thiab cov tub pov pob no ib npaj. Nyob siab tsawv thiab na, pab saum roob no mas ntsia kwj ha tooj plaws puag tim ub. Koj npe hu li cas? Ntsais los? Xeem dab tsi os? Xeem Tsab, Ntsais xeem Tsab yom. Koj nyob lub zos twg? Lav 22 yom. Koj tus npawb ne? 9796553. Ua tsaug na. Toj roob hauv pes mas nkaus ntsuv no puag tim na. Hmoob yeej nyiam nyob puag saum tej toj roob hauv pes siab siab li tam sim no xwb na. Ntawm lawv lub zos no kuj muaj ob peb tug tub thiab ob peb tug ntxhais li cov ntawm no xwb. Ces yog li peb thiaj los nres ib nyuag pliag thaij duab thiab nrog lawv ua si ib pliag no peb kuj ho yuav mus toj. Cov laus uas nim no lub caij no ces nyob hauv tsev nyias kuj tuaj saib nyias cov tub los yog cov ntxhais, xaiv vauv los yog xaiv nyab seb puas laib tus vauv zoo los puas laib tus nyab. Ntawm no peb los txog rau ib nrab ke, sab no yog sab mus rau Luam Phab Npas lawm na. Tam sim no ces peb thiaj los mus nres thaij duab ib pliag qhov no. Tam no toj roob hauv pes zoo nkauj thiab. Sab no sab mus rau Ub Doom Xais na. Ces Ub Doom Xais mas yog mus sab tom no lawm os. Ntawm no na, ntawm qhov txoj kev lub khaib thaj saum no mas peb nyob ze thaij ces pom tseeb zoo na, mus rau saum no los rau qhov no ces yog txoj kev nab npawb 13 na. Mas cov nab npawb 13 qhov chaw no ib nyuag dav zog, cov neeg cov truck lawv los mus ntes qhov no xam mawm so, tab sis mas leej twg los pw qhov no ces yeej tsis tau luag li no na. Vim rau qhov tias, ok, koj yog tus, koj hu li cas ne? Meej xeem Hawj yog. Ces koj khaws tsav, koj yog cov neeg tsav cov truck loj loj los raws txoj kev nab npawb 13 no puas yog? Raws li nej koj piav hais tias nej los so rau thaj chaw no mas so tsis tau kiag no, nws zoo li cas koj piav rau peb mloog seb. Muaj xyw na, muaj xyw thiab yus los pw thaj tsam no ces yeej pw tsis tau rau qhov tias lub khaib thaj thaum ub nyob saum no ces tej ntawm no yog ntxa daus xwb na. Pw tsis tau li, thaj chaw no yog ib thaj chaw ka das heev. Hmo ntuj pw tsis tau li na, ntawm no muaj xyw kawg li ntawm no na. Thaj tsam no muaj xyw kawg peb pw tsis tau li. Yog nej pw tsaus ntuj pom dab tsi los yog muaj dab tsi los mus xyuas nej? Dab, muaj dab ntawd na, pom dab muaj ua tus pom tej plaub hau tej ntawd na, tej chaw no. Plaub hau nyob li cas? Nyob saum tej tsheb nraub qaum tsheb ntawd na. Ntawm nej daim iav tej ntawd los as yog? Muaj plaub hau nyob ntawm daim iav, nej tawm mus xauj ces tsis pom dab tsi li yog? Ces pw ces yeej muaj los mus tsuam yus los mos yus tej ntawd tib si no as. Pw tsis tau li, peb tseem pw tsawg lub los yeej hem tas li na. Hmoob pw los hem, Nplog pw los hem yog? Ces sawv daws ua ces sawv daws yeej tsis kam pw qhov chaw no li no yog? Qhov chaw no mas yeej tiaj thiab zoo zoo nres truck kawg na. Los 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 ces nres truck ces cov neeg sab sab los mus pw hmo ntuj ces yog pw thaj tsam no ces raug hem xam mawm ces sawv daws cia li ntshai tsis kam pw li lawm. Ces thaum ub mas zaj saum qaum kev no ces yog khaib thab ham yog? Khaib thab ham na, zav saum no, zav saum no yog khaib thab ham. Ib nyuag lub npov roob li no los rau tom no ces khaib thab ham ces qhov no ces yog txoj kev ncauj ke nab npawb 13 mus rau uas, yav no yav mus rau Ub Doom Xais. Nab npawb 13 na yav mus rau Ub Doom Xais. Ces yav mus rau Ub Doom Xais ces tig los mus rau yav tom no ces yog yav mus rau Luam Fab Npas na. Yav Luam Fab Npas mus rau tom no. Ces raws tej laj roob no rau nram no ces yog ntxa daum ntxa pub thawj tej ntawd. Tej no ces yog muaj ntxa daum ntxa pub thawj tuab ntws rau nram nrad na, fab fab peb tsis pom thiab tsis pom fab fab no mas tsis pom txoj kev no, txoj kev los mus faus cov neeg, txoj kev no txoj kev los mus faus cov neeg tuag na. Faus cov neeg tuag daum thiab tej ntawd coj no mus faus neeg. Ces sawv daws los rau zaj roob no mas yeej yog tias tsis tau luag pw li ces lawv yeej pw tsis tau. Ces raws li koj ne, ces txij niaj hnub no ces niaj hnub no koj yeej tsis los so thaj no li los pob yog? Tsaug zog npaum li cas los yeej los dhau plaws xwb yog? Los saud los los qhov no yog nrab ke thiab yeej tsis pw qhov no li, yeej mus kom dhau qhov no. Ok, ces ua tsaug na qhov koj piav qhia rau peb paub tias zoo li no. Yog li nyob rau ntawm qhov chaw no, yog qhov chaw lub zos no ces hu li cas ne? Lav 17 yog. Nyob tsis deb kiag pem kuj muaj zos, nyob tsis deb nrad kuj muaj zos kiag thiab yog. Tab sis nws qhov nruab nrab xwb los, nyob lub lub nyob nruab nrab xwb los sawv daws kuj so tsis tau kiag thiab. Yog li yog sawv daws mus hmo ntuj taug kev hmo ntuj los ntshe kuj yuav muaj xyw tej ntawd thiab as. Ua ntawd na, ua tsaug ntau. Qaum saud, khaib thab ham loj sab plaws, cov kwj deg, lawv khawb cov kwj luaj nkaus txoj kev tsheb no. Tus ntawm no yog Ncuab na, hnub no lawv tseem qhuav coj los txog no yom. Ncuab liag tab tom txuav saib, lawv muag yog 25 phav. Tus Ncuab no yog 25 txhiab na. Tus no tsis tau dam tes dam taw dab tsi as. Ok, yog mag hlua xwb yom. Ok, koj tuav zoo kuv thaij ib teg. 25 txhiab puas yog? Ok. Ok, peb tau looj yuav tus no na. Ua si nej lub teb chaws no mas pom tias koj raug thuv raug txim, luag coj koj mus tua noj, yuav coj koj mus khi mus ua ub ua no kaw pob tawb mus tag ib txhiab txhis mas ntshe yog koj yuav tsis tuag los koj yuav mag nyob pob tawb tag ib txhiab txhis mas peb pom tias koj yuav txom nyem. Mas peb tso koj mas koj mus qhia rau tej phooj ywg sawv daws txhob mus nkag nkag Hmoob cov tawb no na. Thiab tsis tas li ntawd mas luag tej dib tom tej los txhob mus mus heev lawm. Tej ntawd yog nim no luag yuav coj yus cuab yus khi xwb. Mas mus qhia tsim tim tswv teb tim tswv chaw tias peb yog pab neeg siab zoo los tso koj hnub no mus, mas hnub qab nram ntsis yog peb muaj kev kub ntxhov txwg rau peb hu txog koj los hais kom tim tswv teb tim tswv chaw nyob lub teb chaws Nplog no kom yuav tau tsum pov hwm pov yoom peb thiab pab peb thiab no na. Peb tso koj mus mus. No na, tam sim no peb los noj mov, mov nyob ntawm lub zos, lub zos no hu cas no? Pab Moos los? Txoj kev ncaim mus rau Xam Nws, Pab Moos, Pab Moos yom. Nqaij mab, nqaij mos lwj. Cov no yog nqaij qaib, cov no yog npua teb. Ces cov tom no yog nqaij kauv. Li muaj cov zaub xij txhua rau saum rooj no na. Meej yog peb tus nais chauffeur na. Meej yog tus pem toj no na. Yog qab xoom qhua no na. Tsab swm zeeg, tus tsab tsis mis yuav pom tag kuv leej niam leej txiv, leej kwv leej tij has tseem nyob rau lub tsev nqeeb niag phob tag lawm tes, yam sis xuav ces. Peb lub zos no yog zos Phu Xum, mws Phu Khun, khueem Luam Phab Npas. Qhov no hu Phu Xum no los yog? Phu Xum, mws Phu Khun, khueem Luam Phab Npas, peb lub zos no. Los koj hu li cas ne? Kuv hu Soob Pov. Soob Pov xeem dab tsi? Hmoob Vaj. Hmoob Vaj yom. Hauv nej lub zos no Hmoob ho coob thiab? Hauv peb lub zos no yuav muaj 108 thiab tiam sis kuj tsis tau muaj pes tsawg. Li ib txhiab los ob txhiab leej neeg los? Li ntawd lawm thiab. Nej muaj pes tsawg xeem nyob no thiab? Peb muaj tsib xeem neeg nyob no. Tsib xeem yom. Xws li Vaj thiab dab tsi thiab dab tsi? Hmoob Vaj, Hmoob Xyooj, Hmoob Tsab yog peb xeem, plaub rau Hmoob Thoj, tsib rau yog Hmoob Yaj, rau rau yog Hmoob, li ntawd xwb yom. Lub pob tim no yog zos Npab Ndees no na. Zos Npab Ndees. Thaum Xus Phav Nuj lawv, Xus Phav Nuj lawv khiav los mus rau Hab Nuaj, lawv los rau Hab Nuaj, lawv los nyob lub zos Npab Ndees tid yom. Lawv khiav los nyob rau Npab Ndees ntawd tau peb lub hlis tas mas lawv mam mus na. Thaum ntawd yog Thaj Xus Phav Nuj Voos thiab yog Kais Xuam lawv cov ntawd los lawv yuav los mus rau puag tom Hab Nuaj ces lawv khiav los nyob lub zos Npab Ndees ntawd tau peb hlis nkaus lawv mam mus. Ces yog cov Hmoob nyob ntawd kuj pab lawv ntau yam ntau tsav thiab los ua li. Cov thaum ntawd sij hawm ntawd yog cov daum xwb. Cov daum xwb yom, tsis muaj Hmoob nyob yom. Thiaj li muab taab lub Npab Ndees. Thaum ub kiag uas Xus Phav Nuj Voos lawv tsis tau los nyob lub zos no mas lawv hu ua Npab Thoj Pas. Tiam sis kais los rau qhov tias Xus Phav Nuj Voos lawv los nyob rau ces lawv muab taab ua lub Npab Ndees. Yog li ntawd yom. Ces tam sim no Phub Thawj tsis nyob ces Hmoob nyob xwb yom. Lub Npab Ndees no thaum ub Kais Xuam thiab Xus Phav Nuj Voos lawv yuav hla los rau Nyab Laj teb, muaj neeg thaiv kev lawm, yog li ntawd lawv thiaj tau los so lub zos no ib ntus. Ua tsaug na. Zoo siab ntau, zoo siab ntau tau ntsib koj, ntsib koj rau lawv lub sij hawm na. Nim sawv kev qas tseeb nim nce li hlo lub niag roob tos lub lawm li tais tuas, roob Phu Xawv ces tuas, roob Kho Plawv ces nim teb diam leej tuas. Qaib hau tus no na. Txiv ntoo. Leej kwv leej tij has tseem ua lub neej ces nim nyob rau lub tsev nqeeb niag phob tag lawm tes. Qaib kheej xwb, kawm kiag kawm kiag xwb no. Kawm kiag kawm kiag qaib kheej xwb no, tsis plab heev lawm no na. Mas xeeb chaw, noj su tag ces peb kuj tau mus toj rau tom xeeb na. Ntawm no yog lub pas dej Noom Tas. Lub Noom Tas no yog lub pas dej nyob rau tom xeev uas thaum ub tej laus piav piav nto moo lug, piav muaj cag muaj ceg thiab muaj dab neeg piav ntau yam ntau tsav txog lub pas dej no kawg. Tab sis tam sim no peb los mus txog nws kuj zoo li ib lub pas dej tha ma das thiab xwb, tsis muaj dab tsi yuav txaus ntshai thiab yuav heev npaum li qhov yus hnov lub npe ntawd. Ntawm Noom Tas no rau Noom Peb muaj pab mam li 70 kis lus. Ntawm no txog thooj him na, thooj him txog lus no. No no na, yuav los mus saib thooj him no na. Peb lawv walk los mus rau cov thooj him no lawm. Cov tom no thooj him na. Cov no tim cov ntawm koj mas yog pej xeem li xwb ne, thiaj li tsawg me ntsis ne no. Yuav tau walk, tau paub cov loj loj na, ces yog loj ces yog nom lub ntag. Cov hau me os. Tam no ces cov no nkag txog qhov tsua na. Thooj Hais Him na, qhab nab no mas ncig xyuas Thooj Hais Him rau pem toj nrhav na. Koj paus thiab 50 dollar nyiaj lawm, ces me ID nyob hauv tag nrho mas yog hnub tag kis no yog nyuaj siab kawg tsis xav noj qhob piaj li. Qhob piaj no qhov no liag tais, liag tais no qhob piaj mas, qhob piaj thaum sawv ntxov no qhov no. Qhob piaj, khais dau, kuv nyob ntawd thiab. Lub no yog lub hoo mom Moos Khun kheem Xeev Khuam. Moos Khun kheem Xeev Khuam na, lub no lub hoo mom na. Nim no puas tag zoo li no na. Ntawm no yog tus mlom. Tus mlom no nyob rau lub vaj tom xeev. Lub sij hawm ua tsov ua rog ces sawv daws kuj tua raug, lub vaj kuj hnyiab tag lawm thiab puas ntsoog tag lawm. Tus mlom los kuj raug puas tsuaj me ntsis lawm thiab. Tab sis seem tej qub ncej tse thiab tshuav tus mlom, seem tus duab nyob li ntawm no. Niaj hnub no yog ib qhov chaw rau uas sawv daws tau mus ncig saib xyuas hais tias cov khoom qub thaum ub seem cia yog dab tsi thiab zoo li cas. Hmoob nyob tom xeev, Hmoob los nyob tej zaj no tas na, ua liaj ua teb nyob pawg lug zaj pem no, rau pem cov liaj no, pem sab pem no tod tog rau pem cov roob no lawm, tsis paub tias cas lauj. Qhov no rau sab twg kuv tsis paub li na, yog no kuv tsis paub teb chaws li na, tsuas paub tias tod tog rau phab no, ces Hmoob los nyob raws tej phab no tas li lawm. Qhov no zos Hmoob. Zos Hmoob ces nyuj twm khiav ntsuag qees li tam sim qhov nej pom no na. Nyuj twm khiav los mus rau hauv hav liaj, ces ho los mus ntsib cov tub ncaws paub hauv no, ces cov tub ncaws paub hauv no ho muab nyuj twm laij tawm mus rau tom tej thiab mas nyuj twm tsis tau chaw nyob. Koj nyob lub zos dab tsi? Phu Nyees yog? Phu Nyees Moos ne? Phu Nyees Me los? Ces Moos Khun yog? Vaj Ncuab Laug nyob lub roob tid yog, neb hais yog? Mas luag thaum ub cov laus hais tias Txawj Ya no los yog? Thaum ub mas lawv hais tias peb mus kam Phoo Thuaj no ces nws, cov neb ua ntej no ces lawv mus tsheb ces lawv mus taug tog twb mus tog. Twb tsis hais Phoo Thuaj, qhov no rau Vias Cas na, Nyoo Ya twb tsis tha nws na. Nws ua ntej lawm, Nyoo twb ya ploj qab ntug no mas mus twb txub mus noj huam na Vias Cas. Tag kis mam lawv qab mus txog. Thiaj li muab sawv tso tu tag ces Vaj Nceb Laus thiaj ya tsis tau, thiaj nres laib. Tua tuag rau zaj twg kiag no? Lub roob dub dub uas kawg ntawm qhov puag tod mus kawg los? Lub nyuag av liab liab ntawd kawg nkaus tod xwb as. Lub nyuag qis me tom no xwb mas yog. Taub hau faus rau zaj pem no yog. Ya dua ces faus kiag ntawm lub roob ntawm kev qhov zaj qis ntawd ntag. Ho ob sab taw ces mus faus puag pem roob no. Ob sab taw faus pem no yog. Ok. Ntxoov Tswb Xyooj yog. Ntxoov Tswb Xyooj, koj nyob lub zos no los ua? Nyob pem Nas Las pem tuaj no mas. Ces cov uas koj piav no mas yog tej laus pheej piav tseg thiab lawv piav tau tes tias zaj twg rau zaj twg. Tiam sis kom paub tsis tseeb hais tias mus tau tes kiag tias qhov twg ces yus paub tsis tseeb lawm, tsis cov laus piav li ntawd rau ces. Taub hau tseem tshuav lub ntsa ntxa nyob yog. Ces lawv puab lub pem thuam rau thiab los? Ces tseem nyob Suav ces ua ciaj hav zoov tas los ua li. Ua ntawd thaum twg muaj sij hawm mam li mus thaij qhov chaw ntawd kiag yog. No pem puas deb heev thiab? Tom ntej zog ces yeej pom qhov chaw ntawd yog. Tiam sis qhov no rau tid ntshe mus ko taw xwb. Tsheb cav los laib thiab, thiab ib tsheb cav los yog mus ko taw. Koj lub npe hu li cas? Maiv los? Hmoob xeem dab tsi? Nkauj Hmoob Xyooj tiag. Koj nyob lub zos twg? Phoo Xab Vaj no yog. Koj muaj tsawg xyoo na? 18 xyoo no thiab. Koj tseem kawm ntawv thiab los koj tsis kawm lawm? Tsis kawm lawm. So lawm no mas thiab. Ces koj hauj lwm hauv no thiab lawm yog? Koj tsis ua los? Ok. Ces mus pab niam txiv tim tsev tej ntawd xwb los koj twb tau hauj lwm tshiab thiab na? Nyob tim tsev xwb. Ok, koj tus xov tooj ne? 6812093. Ok. 6812093 yom. Ok. Ua ntawd na, ua tsaug ntau no. Tab sis mas ua cas? Ib leeg nyob teb chaws xyov, yog tseem Saub lam muab txoj hmoo txij nkawm hauv no ntshe yuav siab ua dab ua ntxeev li thiab lauj. Yog tiam sis nej nyob nej lub teb chaws ces nej tsis muaj nej tus zoo thiab mas. Ntxhais no ces tsam no seb tus ntxhais puas xom cai thiab xwb os. Ho yawg mas yeej xom cai tus ntxhais kawg no na tsam no. Yog tias ntxhais xom cai thiab ces mam li sab laj qhov ntawd los tod ntxiv na. No yog Maiv Nyiaj na. Tsam no peb los txog nws tsev lawm. Peb los saib nws ib pliag no ces tseem yuav mus. Los saib nws ib pliag ceev ceev xwb peb pam lawm. Noom Hej na, Noom Hej los tshuav rau lav nrad no na. Txoj kev no mus Noom Hej mas. Tsam no ces ntxhw txog Noom Hej na. Noom Hej ces qhov no puag tid no nej ntsia lub zos. Cov tsev dawb vog tom no deb heev na, seb zoo seb txog li cas. Ces phem li no xwb sib ntsib dua. Tam no, tsam no los noj su na, los noj su nyob rau Noom Hej. Ces peb noj qhaub poob, ib leeg ib tais qhaub poob tag mas tseem yuav noj toob peb thiab ho mov nplaum thiab na. Rau qhov tshaib plab lawm, tsam qhaub poob tsis txaus. Noj qhaub poob tas tsis tsau ces ho noj mov nplaum thiab noj nqaij os ntxiv. Ces tseem noj ntxiv na. sim no. Mov no pub ntawm tsis txaus tsis tso na, ces yeej tag pub ntawm tsis tso, peb hais qab no mov nplog thiab nqaij os thiab nqaij xum thiab kua txob na. Tsam no li no xwb mas qab kawg na, los tsam tshiab plab ces no tsis qab tag nrho lawm. No yog Noo Phem na, peb los txog Noo Phem lawm tsis tau tawm kev teb Nyab Laj, peb tab sis no seb peb hla tau qhov tod. Ces li no xwb. Noo Phem na, tsam no qhov no ciam teb yog mus nram uas Nyab Laj teb. Txoj kev los nram daj los na, teb lub roob tshwm plaws li no mas txoj kev los teg li no puag pem ub. Tsam no ntxhw txog ciam teb Nplog thiab Nyab Laj nyob rau tom uas nim no nyob rau tom Noo Phem na. Sab no mas peb tsis tau visa ces yog tias peb tsis muaj visa ces Nyab Laj tsis pub, tsis muaj qhov ntaus thwj sab tid nkag na. Tiam sis no wb txog Noo Phem ces wb yuav tau tig rov qab mus visa nyob nram Luam Phab Npas los nram Vias mas rov qab los mus Nyab Laj thiaj laib. Tiam sis no wb tig rov qab no twb yog 2 moos nyob rau tim no, yuav luag txog 2 moos tshuav 15 nas this txog 2 moos ces zaum no peb tau tig rov qab, ntshe yuav tau yog ib ob hnub tom ntej mas thiaj tau rov mus Nyab Laj na yog li na. Ces li ntawd xwb mam li sib ntsib dua rau Nyab Laj teb. Tsam no lub fais no yog lub fais peb yuav caij rov qab na, tsam nkawd twb pib nkag lub fais kuv yuav nkag mus thiab na. Phem tsis vooj ces tig rov qab lauj no. Rov qab mus rau tom Xeev Khuam. Peb kev mus ncig ua si teb chaws Los Tsuas phaj ob los xaus tseg li no xwb. Txuas ntxiv no lawm tod yog peb yuav mus rau Xam Nwam thiab tauj rau Nyab Laj teb, qhov ntawd yog phaj peb. Yog nej leej twg nyiam thiab txaus siab ho soj qab saib tau phaj peb, yuav tawm sai sai los rau yav tom ntej no. Sib ntsib dua.